Umutambukanyi w'umukuru w'igihugu Angeline Ndayishimiye yatanguje icese uruganda rwo gukarisha ubwenge rwo guhimiriza abakenyezi b'imboneza bo mu nzego z'ibanze ivyerekeye iterambere ry'umukenyezi mu vy'ubutunzi, ivy'amagara meza y'abavyeyi n'ibibondo hamwe no kurwanya ikizaruhonyanganda SIDA. Urwo ruganda rwabereye mu ntara ya Rutana rwari rwakoranije abakenyezi barongoye abandi kuva mu ntara gushika ku mitumba bo mu ntara zigize akarere k'ubumanuko bw'igihugu arizo Rutana, Makamba, Bururi na Rumonge. Umutambukanyi w'umukuru w'igihugu mwijambo ryiwe yakeje abakenyezi batowe kurongora abandi, akaba yatanze impanuro zitandukanye aho yagarutse ku ntambamye zari zibangamiye abakenyezi muri kahise n'ubu ngo hari aho zikiri kandi bikaguma mwibanga ngo niko zubakwa. Mudukundire tubanze twibukane intambamye zari zibangamiye umukenyezi muri kahise aho yafatwa nko gukora udukorwa tw'imuhira, kuvyara no kurera abana gusa. Byongeye umukenyezi yarahohoterwa mu buryo butandukanye n'uwo bubakanye, mu gukubitwa agasinzikarizwa amagara, aho n'utwo yimbuye umugabo yatumarira ku isoko, umugore n'abana bagasigara bivumbereje. Kandi ivyo bikaguma mwibanga ngo niko zubakwa. Ikibabaje nuko n'ubu hariho abagabo bagikurikiza iyo ngendo igayitse ituma umukenyezi adatera imbere ngo ateze imbere urugo kandi ateze imbere n'igihugu catwibarutse. Izo nyigisho zikaba zaremeshejwe n'abahinga batandukanye aho berekanye ingene umukenyezi yotera imbere mu vy'ubutunzi bivanye n'umugwi arimwo, ari umurimyi mworozi, uwikorera utwiwe n'umukozi wa leta. Abahinga berekanye kandi akamaro ko kuvyara ku rugero, ingaruka mbi zo kuvyara intahekana mu iterambere n'ingene bo kwikingira ikiza SIDA. Murabibona cyane kubicaho kandi agaciro gatoya ko hejuru abakenyezi n'abagabo bari mu burimyi n'ubworozi abakenyezi n'ugiye guca runini Umutambukanyi w'umukuru w'igihugu Angeline Ndayishimiye yasozereye urwo ruganda kw'ivuriro ry'Ingoma aho yatanze ibikoresho bigizwe n'ibitanda byo kwibarukirako, ibikoresho byo kubaga, iminzane yo gupima abakuze n'abana, ubuyi, ibikarango n'ibindi. Bikazotangwa ku bitaro byose bigize intara ya Rutana n'amavuriro. Umutambukanyi w'umukuru w'igihugu akavuga ko ivyo bitanzwe mu ntumbero yo gushigikira umugambi wa leta wo kurwanya indwara zituruka ku gufungura nabi. Mwomenya ko izo nyigisho zizobandanya no mu burere bwose bugize intara z'igihugu c'u Burundi.